Psaume 46. Dieu est notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans la détresse. Par conséquent, nous ne craindrons pas, même si la terre s'effondre et si les montagnes tombent au cœur de la mer, même si ses eaux rugissent et écument, et si les montagnes tremblent avec leur bouillonnement, il y a une rivière dont les ruisseaux réjouissent la ville de Dieu, le lieu saint où habite le Très-Haut. Dieu est en elle. Elle ne chancelle pas. Dieu l'aidera au lever du jour. Les nations sont en tumulte. Les royaumes s'écroulent. Il élève sa voix. La terre fond. Le Seigneur des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est notre forteresse. Venez et voyez ce que le Seigneur a fait, les désolations qu'il a apportées sur la terre. Il fait cesser les guerres jusqu'aux extrémités de la terre. Il brise l'arc et rompt la lance. Il brûle les boucliers par le feu. Il dit : soyez tranquilles et sachez que je suis Dieu. Je serai exalté parmi les nations. Je serai exalté sur la terre. Le Seigneur des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est notre forteresse. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours ? Mon secours vient du Seigneur, le Créateur du ciel et de la terre. Il ne permettra pas que ton pied trébuche. Celui qui veille sur toi ne sommeillera pas. En effet, celui qui veille sur Israël ne sommeillera ni ne dormira. Le Seigneur veille sur toi. Le Seigneur est ton ombre à ta droite. Le soleil ne te frappera pas de jour, ni la lune de nuit. Le Seigneur te gardera de tout mal. Il veillera sur ta vie. Le Seigneur veillera sur tes allées et venues, dès maintenant et à jamais. Psaume 91. Celui qui demeure à l'abri du Très-Haut reposera à l'ombre du Tout-Puissant. Je dirai du Seigneur : il est mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Sûrement il te sauvera du piège de l'oiseleur et de la peste mortelle. Il te couvrira de ses plumes, et sous ses ailes tu trouveras refuge. Sa fidélité sera ton bouclier et ton rempart. Tu ne craindras pas la terreur de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui rôde dans les ténèbres, ni le fléau qui détruit à midi. 1000 peuvent tomber à ton côté, 10 000 à ta droite, mais cela ne t'approchera pas. Tu observeras seulement de tes yeux et verras le châtiment des méchants. Si tu dis « Le Seigneur est mon refuge » et que tu fais du Très-Haut ta demeure, aucun mal ne t'atteindra, aucun désastre n'approchera de ta tente, car il donnera ordre à ses anges concernant toi de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront dans leurs mains, afin que tu ne heurtes pas ton pied contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et le cobra. Tu piétineras le grand lion et le serpent. Parce qu'il m'aime, dit le Seigneur, je le délivrerai. Je le protégerai, car il reconnaît mon nom. Il m'appellera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et l'honorerai. Avec une longue vie, je le satisferai et lui montrerai mon salut. Psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Il me fait coucher dans des pâturages verts. Il me conduit près des eaux paisibles. Il rafraîchit mon âme. Il me guide dans les sentiers de la justice pour l'amour de son nom. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me réconfortent. Tu dresses une table devant moi en présence de mes ennemis. Tu oins ma tête d'huile. Ma coupe déborde. Sûrement ta bonté et ton amour me suivront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Psaume 27. Le Seigneur est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur ? Le Seigneur est la forteresse de ma vie. De qui aurais-je crainte ? Quand les méchants avancent contre moi pour me dévorer, ce sont mes ennemis et mes adversaires qui trébuchent et tombent. Même si une armée m'assiège, mon cœur ne craindra pas. Même si la guerre éclate contre moi, même alors je serai confiant. Une chose que je demande au Seigneur, celle-ci seulement je cherche, que je puisse habiter dans la maison du Seigneur tous les jours de ma vie, pour contempler la beauté du Seigneur et le chercher dans son temple. Car au jour de la détresse, il me gardera en sécurité dans sa demeure. Il me cachera dans l'abri de sa tente sacrée et me placera haut sur un rocher. Alors ma tête sera exaltée au-dessus des ennemis qui m'entourent. À sa tente sacrée, je sacrifierai avec des cris de joie. Je chanterai et ferai de la musique au Seigneur. Entends ma voix quand j'appelle, Seigneur. Sois miséricordieux envers moi et réponds-moi. Mon cœur dit de toi, cherche son visage.
Ton visage, Seigneur, je le chercherai. Ne cache pas ton visage de moi. Ne repousse pas ton serviteur dans la colère. Tu as été mon aide. Ne me rejette pas, ni ne m'abandonne. Dieu est mon sauveur. Même si mon père et ma mère m'abandonnent, le Seigneur me recevra. Enseigne-moi ta voie, Seigneur. Conduis-moi dans un sentier droit, à cause de mes oppresseurs. Ne me livre pas au désir de mes ennemis, car de faux témoins se lèvent contre moi, proférant des accusations malveillantes. Je reste confiant de ceci. Je verrai la bonté du Seigneur dans la terre des vivants. Attends le Seigneur, sois fort et prends courage, et attends le Seigneur. Psaume 62. Vraiment, mon âme trouve repos en Dieu. Mon salut vient de lui. Vraiment, il est mon rocher et mon salut. Il est ma forteresse. Je ne serai jamais ébranlé. Combien de temps m'assaillirez-vous? Vous tous me jeterez-vous à bas? Ce mur penché, cette clôture chancelante. Sûrement, ils ont l'intention de me renverser de ma place élevée. Ils se délectent dans les mensonges. Avec leur bouche, ils bénissent, mais dans leur cœur, ils maudissent. Oui, mon âme, trouve repos en Dieu. Mon espérance vient de lui. Vraiment, il est mon rocher et mon salut. Il est ma forteresse. Je ne serai pas ébranlé. Mon salut et mon honneur dépendent de Dieu. Il est mon puissant rocher, mon refuge. Confiez-vous en lui en tout temps, vous peuples. Versez vos cœurs à lui, car Dieu est notre refuge. Sûrement les humbles ne sont qu'un souffle. Les nobles ne sont qu'un mensonge. S'ils étaient pesés sur une balance, ils ne sont rien. Ensemble, ils ne sont qu'un souffle. Ne confiez pas dans l'extorsion ou ne mettez pas d'espérance vaine dans les biens volés, bien que vos richesses augmentent. Ne mettez pas votre cœur sur elles. Une chose Dieu a parlé, deux choses j'ai entendues. La puissance t'appartient, Dieu, et avec toi, Seigneur, est l'amour inébranlable. Et tu récompenses chacun selon ce qu'il a fait. Psaume 6. Garde-moi en sécurité, mon Dieu, car en toi je me réfugie. Je dis au Seigneur, tu es mon Seigneur. En dehors de toi, je n'ai aucun bien. Je dis des saints qui sont dans la terre. Ils sont les nobles en qui est tout mon plaisir. Ceux qui courent après d'autres dieux souffriront de plus en plus. Je ne verserai pas des libations de sang à de tels dieux ou ne prendrai pas leur nom sur mes lèvres. Seigneur, toi seul es ma portion et ma coupe. Tu rends mon lot sécurisé. Les lignes de délimitation sont tombées pour moi en des endroits agréables. Sûrement, j'ai un héritage délicieux. Je louerai le Seigneur qui me conseille. Même la nuit, mon cœur m'instruit. Je garde mes yeux toujours sur le Seigneur. Avec lui à ma droite, je ne serai pas ébranlé. Par conséquent, mon cœur est content et ma langue se réjouit. Mon corps aussi reposera en sécurité, parce que tu ne m'abandonneras pas au royaume des morts, ni ne laisseras ton fidèle voir la décomposition. Tu me fais connaître le sentier de la vie. Tu me rempliras de joie en ta présence, avec des plaisirs éternels à ta droite. Psaume 118. Rendez grâce au Seigneur, car il est bon. Son amour endure à jamais. Qu'Israël dise, son amour endure à jamais. Que la maison d'Aaron dise, son amour endure à jamais. Que ceux qui craignent le Seigneur disent, son amour endure à jamais. Quand j'étais opprimé, j'ai crié au Seigneur. Il m'a amené dans un endroit spacieux. Le Seigneur est avec moi. Je ne crains pas. Que peuvent me faire de simples mortels? Le Seigneur est avec moi. Il est mon aide. Je regarde en triomphe sur mes ennemis. Il est mieux de se réfugier dans le Seigneur que de se confier aux humains. Il est mieux de se réfugier dans le Seigneur que de se confier aux princes. Toutes les nations m'ont entouré, mais au nom du Seigneur, je les ai taillés en pièces. Ils m'ont entouré de tous côtés, mais au nom du Seigneur, je les ai taillés en pièces. Ils ont essaimé autour de moi comme des abeilles, mais ils ont été consumés aussi vite que des épines brûlantes. Au nom du Seigneur, je les ai taillés en pièces. J'ai été repoussé et sur le point de tomber, mais le Seigneur m'a aidé. Le Seigneur est ma force et ma défense. Il est devenu mon salut. Des cris de joie et de victoire résonnent dans les tentes des justes. La droite du Seigneur a fait des choses puissantes. La droite du Seigneur est levée haut. La droite du Seigneur a fait des choses puissantes. Je ne mourrai pas, mais vivrai et proclamerai ce que le Seigneur a fait. Le Seigneur m'a châtié sévèrement, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes des justes.
J'entrerai et rendrai grâce au Seigneur. C'est la porte du Seigneur par laquelle les justes peuvent entrer. Je te rendrai grâce, car tu m'as répondu. Tu es devenu mon salut. La pierre que les bâtisseurs ont rejetée est devenue la pierre angulaire. Le Seigneur l'a fait, et c'est merveilleux à nos yeux. Le Seigneur l'a fait ce jour même. Réjouissons-nous aujourd'hui et soyons contents. Seigneur, sauve-nous. Seigneur, accorde-nous le succès. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. De la maison du Seigneur, nous te bénissons. Le Seigneur est Dieu, et il a fait briller sa lumière sur nous. Avec des branches en main, joignez-vous à la procession festive jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon Dieu, et je te louerai. Tu es mon Dieu, et je t'exalterai. Rendez grâce au Seigneur, car il est bon, et son amour endure à jamais. Psaume 125. Ceux qui se confient au Seigneur sont comme le mont Sion, qui ne peut être ébranlé, mais endure à jamais. Comme les montagnes entourent Jérusalem, ainsi le Seigneur entoure son peuple dès maintenant et à jamais. Le sceptre des méchants ne restera pas sur la terre allouée aux justes, car alors les justes pourraient utiliser leurs mains pour faire le mal. Seigneur, fais du bien à ceux qui sont bons, à ceux qui sont droits de cœur, mais ceux qui se tournent vers des voies tortueuses, le Seigneur les bannira avec les malfaiteurs. Que la paix soit sur Israël. Livre 3, Psaume 73. Sûrement Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui sont purs de cœur. Mais quant à moi, mes pieds avaient presque glissé. J'avais presque perdu mon appui, car j'enviais les arrogants quand je voyais la prospérité des méchants. Ils n'ont pas de lutte. Leurs corps sont sains et forts. Ils sont libres des fardeaux humains communs. Ils ne sont pas plagues par les maux humains. Par conséquent, l'orgueil est leur collier. Ils se vêtent de violence. De leurs cœurs endurcis vient l'iniquité. Leurs imaginations mauvaises n'ont pas de limite. Ils se moquent et parlent avec malice. Avec arrogance, ils menacent l'oppression. Leur bouche revendique le ciel, et leurs langues prennent possession de la terre. Par conséquent, leur peuple se tourne vers eux, et boit des eaux en abondance. Ils disent « Comment Dieu serait-il ? Le Très-Haut sait-il quelque chose ?» C'est ce que sont les méchants, toujours libres de soucis. Ils continuent à amasser la richesse. Sûrement en vain, j'ai gardé mon cœur pur et lavé mes mains en innocence. Tout le jour, j'ai été affligé, et chaque matin apporte de nouveaux châtiments. Si j'avais parlé comme cela, j'aurais trahi tes enfants. Quand j'ai essayé de comprendre tout cela, cela m'a troublé profondément jusqu'à ce que j'entre dans le sanctuaire de Dieu. Alors j'ai compris leur destin final. Sûrement, tu les as placés sur un sol glissant. Tu les as jetés à la ruine. Comme soudainement ils sont détruits, complètement balayés par des terreurs. Ils sont comme un rêve quand on se réveille. Quand tu te lèves, Seigneur, tu les mépriseras comme des fantaisies. Quand mon cœur était affligé et mon esprit aigri, j'étais insensé et ignorant. J'étais une brute bête devant toi. Pourtant je suis toujours avec toi. Tu me tiens par ma main droite. Tu me guides par ton conseil. Et ensuite, tu me prendras dans la gloire. Qui ai-je au ciel, sinon toi? Et la terre n'a rien que je désire outre toi. Ma chair et mon cœur peuvent faillir. Mais Dieu est la force de mon cœur et ma portion à jamais. Ceux qui sont loin de toi périront. Tu détruis tous qui te sont infidèles. Mais quant à moi, il est bon d'être près de Dieu. J'ai fait du Seigneur souverain mon refuge. Je raconterai tous tes actes. Psaume 18. Je t'aime, Seigneur, ma force. Le Seigneur est mon rocher, ma forteresse et mon libérateur. Mon Dieu est mon rocher, en qui je me réfugie. Mon bouclier et la corne de mon salut, ma forteresse. J'ai appelé au Seigneur qui est digne de louange, et j'ai été sauvé de mes ennemis. Les cordes de la mort m'ont entrelacé. Les torrents de destruction m'ont submergé. Les cordes de la tombe se sont enroulées autour de moi. Les pièges de la mort m'ont confronté. Dans ma détresse, j'ai appelé au Seigneur. J'ai crié à mon Dieu pour de l'aide. De son temple, il a entendu ma voix. Mon cri est venu devant lui dans ses oreilles. La terre a tremblé et a couac, et les fondations des montagnes ont secoué. Elles ont tremblé parce qu'il était en colère. La fumée est montée de ses narines. Un feu consumant est venu de sa bouche. Des charbons ardents ont jailli de lui. Il a écarté les cieux et est descendu. Des nuages sombres étaient sous ses pieds. Il a monté les chérubins et a volé. Il a plané sur les ailes du vent.
Il a fait des ténèbres sa couverture, sondé autour de lui les nuages sombres de pluie du ciel. De la luminosité de sa présence, les nuages avancèrent avec des grêlons et des éclairs. Le Seigneur tonna du ciel. La voix du Très-Haut retentit. Il lança ses flèches et dispersa l'ennemi. Avec de grands éclairs, il les mit en déroute. Les vallées de la mer furent exposées, et les fondations de la terre mises à nu à ta réprimande, Seigneur. Au souffle de ton souffle de tes narines, il étendit la main d'en haut et me prit. Il me tira des eaux profondes. Il me délivra de mon puissant ennemi, de mes ennemis qui étaient trop forts pour moi. Ils me confrontèrent au jour de mon désastre, mais le Seigneur fut mon soutien. Il m'amena dans un endroit spacieux. Il me délivra parce qu'il se délectait en moi. Le Seigneur m'a traité selon ma justice. Selon la pureté de mes mains, il m'a récompensé. Car j'ai gardé les voies du Seigneur. Je ne suis pas coupable de m'être détourné de mon Dieu. Toutes ses lois sont devant moi. Je ne me suis pas détourné de ses décrets. J'ai été irréprochable devant lui et me suis gardé du péché. Le Seigneur m'a récompensé selon ma justice, selon la pureté de mes mains à sa vue. Aux fidèles, tu te montres fidèle. Aux irréprochables, tu te montres irréprochable. Aux purs, tu te montres pur. Mais aux tortueux, tu te montres astucieux. Tu sauves les humbles, mais abaisse ceux dont les yeux sont hautains. Toi, Seigneur, garde ma lampe allumée. Mon Dieu transforme mes ténèbres en lumière. Avec ton aide, je peux avancer contre une troupe. Avec mon Dieu, je peux escalader le mur. Quant à Dieu, sa voie est parfaite. La parole du Seigneur est sans faille. Il protège tous qui se réfugient en lui. Car qui est Dieu outre le Seigneur? Et qui est le rocher sauf notre Dieu? C'est Dieu qui m'arme de force et garde ma voie sécurisée. Il rend mes pieds comme les pieds d'un cerf. Il me fait tenir sur les hauteurs. Il entraîne mes mains pour la bataille. Mes bras peuvent plier un arc de bronze. Tu rends ton aide salvatrice mon bouclier, et ta droite me soutient. Ton aide m'a rendu grand. Tu fournis un sentier large pour mes pieds, afin que mes chevilles ne cèdent pas. J'ai poursuivi mes ennemis et les ai rattrapés. Je ne suis pas retourné jusqu'à ce qu'ils soient détruits. Je les ai écrasés afin qu'ils ne puissent se lever. Ils sont tombés sous mes pieds. Tu m'as armé de force pour la bataille. Tu as humilié mes adversaires devant moi. Tu as fait tourner le dos de mes ennemis en fuite, et j'ai détruit mes ennemis. Ils ont crié à l'aide, mais il n'y avait personne pour les sauver. Ô Seigneur, mais il n'a pas répondu. Je les ai battus aussi fins que la poussière soufflée par le vent. Je les ai piétinés comme la boue dans les rues. Tu m'as délivré des attaques du peuple. Tu m'as fait la tête des nations. Des gens que je ne connaissais pas me servent maintenant. Des étrangers se prosternent devant moi. Dès qu'ils entendent parler de moi, ils m'obéissent. Ils perdent tout cœur. Ils sortent tremblants de leur forteresse. Le Seigneur vit. Louange soit à mon rocher. Exalté soit Dieu mon sauveur. Il est le Dieu qui me venge, qui soumet les nations sous moi, qui me sauve de mes ennemis. Tu m'exaltes au-dessus de mes ennemis. D'un homme violent, tu me délivres. Par conséquent, je te louerai, Seigneur, parmi les nations. Je chanterai les louanges de ton nom. Il donne à son roi de grandes victoires. Il montre un amour inébranlable à son oint, à David et à ses descendants à jamais. Psaume 139. Tu m'as sondé, Seigneur, et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu perçois mes pensées de loin. Tu discernes mes sorties et mes couchers. Tu es familier avec toutes mes voies. Avant qu'un mot soit sur ma langue, toi, Seigneur, le connais complètement. Tu m'aimes derrière et devant, et tu poses ta main sur moi. Une telle connaissance est trop merveilleuse pour moi, trop élevée pour que je l'atteigne. Où puis-je aller loin de ton esprit? Où puis-je fuir loin de ta présence? Si je monte aux cieux, tu es là. Si je fais mon lit dans les profondeurs, tu es là. Si je m'élève sur les ailes de l'aube, si je m'installe de l'autre côté de la mer, même là, ta main me guidera. Ta droite me tiendra fermement. Si je dis « Sûrement les ténèbres me cacheront et la lumière deviendra nuit autour de moi », même les ténèbres ne seront pas sombres pour toi. La nuit brillera comme le jour, car les ténèbres sont comme la lumière pour toi. Car tu as créé mon être intérieur. Tu m'as tricoté ensemble dans le ventre de ma mère. Je te loue parce que je suis fearfully et merveilleusement fait. Tes œuvres sont merveilleuses, je le sais pleinement. Mon cadre n'était pas caché de toi
quand j'ai été fait dans le lieu secret. Quand j'ai été tissé ensemble dans les profondeurs de la terre, tes yeux ont vu mon corps non formé. Tous les jours ordonnés pour moi étaient écrits dans ton livre, avant qu'un d'eux vienne à être. Comme précieuses pour moi sont tes pensées, Dieu. Comme vaste est leur somme. Si je les comptais, elles dépasseraient les grains de sable. Quand je me réveille, je suis encore avec toi. Si seulement toi, Dieu, tu tuais les méchants. Éloignez-vous de moi, vous qui êtes assoiffés de sang. Ils parlent de toi avec intention mauvaise. Tes adversaires abusent de ton nom. Ne hais-je pas ceux qui te haïssent, Seigneur, et ne déteste-je pas ceux qui se rebellent contre toi? Je n'ai que haine pour eux. Je les compte mes ennemis. Sonde-moi, Dieu, et connais mon cœur. Teste-moi et connais mes pensées anxieuses. Vois s'il y a une voie offensive en moi et guide-moi dans la voie éternelle. Psaume 112. Loue le Seigneur. Bienheureux ceux qui craignent le Seigneur, qui trouvent grand plaisir dans ses commandements. Leurs enfants seront puissants dans la terre. La génération des droits sera bénie. La richesse et les richesses sont dans leur maison, et leur justice endure à jamais. Même dans les ténèbres, la lumière se lève pour les droits. Pour ceux qui sont gracieux et compatissants et justes, le bien viendra à ceux qui sont généreux et prêtent librement, qui conduisent leurs affaires avec justice. Sûrement les justes ne seront jamais ébranlés. Ils seront remembers à jamais. Ils n'auront pas peur des mauvaises nouvelles. Leurs cœurs sont steadfast, se confiant dans le Seigneur. Leurs cœurs sont sécurisés. Ils n'auront pas peur. À la fin, ils regarderont en triomphe sur leurs ennemis. Ils ont librement dispersé leurs dons aux pauvres. Leur justice endure à jamais. Leur corne sera levée haut, en honneur. Les méchants verront et seront vexés. Ils grinceront des dents et s'useront. Les désirs des méchants viendront à rien. Psaume 3. Seigneur, combien nombreux sont mes ennemis, combien se lèvent contre moi. Beaucoup disent de moi, Dieu ne le délivrera pas. Mais toi, Seigneur, es un bouclier autour de moi, ma gloire, celui qui lève ma tête haut. J'appelle au Seigneur, et il me répond de sa sainte montagne. Je me couche et dors. Je me réveille de nouveau parce que le Seigneur me soutient. Je ne crains pas bien que des dizaines de milliers m'assaillent de tous côtés. Lève-toi, Seigneur, délivre-moi, mon Dieu. Frappe tous mes ennemis sur la mâchoire. Brise les dents des méchants. Du Seigneur vient la délivrance. Que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 63. Toi, Dieu, est mon Dieu. Ardemment je te cherche. J'ai soif de toi. Tout mon être languit pour toi dans une terre sèche et desséchée où il n'y a pas d'eau. Je t'ai vu dans le sanctuaire et ai contemplé ta puissance et ta gloire, parce que ton amour est meilleur que la vie. Mes lèvres te glorifieront. Je te louerai tant que je vivrai, et en ton nom je lèverai mes mains. Je serai pleinement satisfait, comme avec la nourriture la plus riche. Avec des lèvres chantantes, ma bouche te louera. Sur mon lit, je me souviens de toi. Je pense à toi à travers les veilles de la nuit, parce que tu es mon aide. Je chante à l'ombre de tes ailes. Je m'accroche à toi. Ta droite me soutient. Ceux qui veulent me tuer seront détruits. Ils descendront aux profondeurs de la terre. Ils seront livrés à l'épée et deviendront nourriture pour les chacals. Mais le roi se réjouira en Dieu. Tous qui jurent par Dieu se glorifieront en lui, tandis que les bouches des menteurs seront réduites au silence. Psaume 4. Réponds-moi quand j'appelle à toi, mon Dieu juste. Donne-moi soulagement de ma détresse. Aie miséricorde de moi et entends ma prière. Combien de temps, vous peuple, tournerez-vous ma gloire en honte? Combien de temps aimerez-vous les delusions et chercherez-vous de faux dieux? Sachez que le Seigneur a mis à part son serviteur fidèle pour lui-même. Le Seigneur entend quand j'appelle à lui. Tremblez et ne péchez pas. Quand vous êtes sur vos lits, sondez vos cœurs et soyez silencieux. Offrez les sacrifices des justes et confiez-vous au Seigneur. Beaucoup, Seigneur, demandent « Qui nous apportera la prospérité ?» Que la lumière de ton visage brille sur nous. Remplis mon cœur de joie quand leur grain et leur vin nouveau abondent. En paix je me coucherai et dormirai. Car toi seul, Seigneur, me fais habiter en sécurité. Psaume 71. En toi, Seigneur, j'ai pris refuge. Ne me laisse jamais être confus. Dans ta justice, délivre-moi et sauve-moi. Tourne ton oreille vers moi et sauve-moi. Sois mon rocher de refuge.
auquel je peux toujours aller. Donne l'ordre de me sauver, car tu es mon rocher et ma forteresse. Délivre-moi, mon Dieu, de la main des méchants, de l'emprise de ceux qui sont mauvais et cruels. Car tu as été mon espérance, Seigneur souverain, ma confiance depuis ma jeunesse. Dès la naissance, j'ai compté sur toi. Tu m'as fait sortir du ventre de ma mère. Je te louerai toujours. Je suis devenu un signe pour beaucoup. Tu es mon fort refuge. Ma bouche est remplie de ta louange, déclarant ta splendeur tout le jour. Ne me rejette pas quand je suis vieux. Ne m'abandonne pas quand ma force est partie. Car mes ennemis parlent contre moi. Ceux qui attendent pour me tuer conspirent ensemble. Ils disent « Dieu l'a abandonné ». Poursuivez-le et saisissez-le, car personne ne le délivrera. Ne sois pas loin de moi, mon Dieu. Viens vite, Dieu, pour m'aider. Que mes accusateurs périssent dans la honte. Que ceux qui veulent me nuire soient couverts de mépris et de disgrâce. Quant à moi, j'aurai toujours espérance. Je te louerai de plus en plus. Ma bouche racontera tes actes justes, tes actes salvateurs tout le jour, bien que je ne sache pas comment les relater tous. Je viendrai et proclamerai tes actes puissants, Seigneur souverain. Je proclamerai tes actes justes, les tiens seuls. Depuis ma jeunesse, Dieu, tu m'as enseigné. Et jusqu'à ce jour, je déclare tes actes merveilleux. Même quand je suis vieux et gris, ne m'abandonne pas, mon Dieu, jusqu'à ce que je déclare ta puissance à la prochaine génération. Tes actes puissants à tous qui doivent venir. Ta justice, Dieu, atteint les cieux. Toi, qui as fait de grandes choses, qui est comme toi, Dieu. Bien que tu m'aies fait voir des troubles nombreux et amers, tu restaureras ma vie de nouveau. Des profondeurs de la terre, tu me ramèneras de nouveau. Tu augmenteras mon honneur et me réconforteras une fois de plus. Je te louerai avec la harpe pour ta fidélité, mon Dieu. Je chanterai louange à toi avec la lyre, Saint d'Israël. Mes lèvres crieront de joie quand je chanterai louange à toi, moi que tu as délivré. Ma langue racontera tes actes justes tout le jour, car ceux qui voulaient me nuire ont été mis à honte et confusion. Psaume 124. Si le Seigneur n'avait pas été de notre côté, qu'Israël dise. Si le Seigneur n'avait pas été de notre côté quand les gens nous attaquaient, il nous aurait avalés vivants quand leur colère s'est enflammée contre nous. Le déluge nous aurait engloutis, le torrent nous aurait balayés, les eaux rageuses nous auraient emportés. Louange soit au Seigneur, qui ne nous a pas laissés être déchirés par leurs dents. Nous avons échappé comme un oiseau du piège de l'oiseleur. Le piège a été brisé et nous avons échappé. Notre secours est dans le nom du Seigneur, le Créateur du ciel et de la terre. Psaume 146. Loue le Seigneur mon âme. Je louerai le Seigneur toute ma vie. Je chanterai louange à mon Dieu tant que je vivrai. Ne mets pas ta confiance dans les princes, dans les êtres humains qui ne peuvent sauver. Quand leur esprit part, ils retournent à la terre. Ce jour même, leurs plans viennent à rien. Bienheureux ceux dont le secours est le Dieu de Jacob, dont l'espérance est dans le Seigneur leur Dieu. Il est le Créateur du ciel et de la terre, la mer et tout ce qui est en eux. Il reste fidèle à jamais. Il soutient la cause des opprimés et donne de la nourriture aux affamés. Le Seigneur libère les prisonniers. Le Seigneur donne la vue aux aveugles. Le Seigneur relève ceux qui sont courbés. Le Seigneur aime les justes. Le Seigneur veille sur l'étranger et soutient l'orphelin et la veuve. Mais il frustre les voies des méchants. Le Seigneur règne à jamais. Ton Dieu, ô Sion, pour toutes les générations. Loue le Seigneur. Psaume 93. Le Seigneur règne. Il est revêtu de majesté. Le Seigneur est revêtu de majesté et armé de force. En effet, le monde est établi ferme et sécurisé. Ton trône fut établi il y a longtemps. Tu es de toute éternité. Les mers se sont levées, Seigneur. Les mers ont levé leur voix. Les mers ont levé leurs vagues pendantes. Plus puissant que le tonnerre des grandes eaux. Plus puissant que les brisants de la mer. Le Seigneur en haut est puissant. Tes statuts, Seigneur, tiennent ferme. La sainteté orne ta maison pour des jours sans fin. Psaume 84. Comme aimable est ton lieu d'habitation, Seigneur des armées. Mon âme languit, même défaille pour les cours du Seigneur. Mon cœur et ma chair crient pour le Dieu vivant. Même le moineau a trouvé une maison, et l'hirondelle un nid pour elle-même, où elle peut avoir ses petits.
un endroit près de ton autel. Seigneur des armées, mon roi et mon Dieu. Bienheureux ceux qui habitent dans ta maison. Ils te louent toujours. Bienheureux ceux dont la force est en toi, dont les cœurs sont fixés sur le pèlerinage. Comme ils passent par la vallée de Baca, ils en font un lieu de source. Les pluies d'automne la couvrent aussi de piscines. Ils vont de force en force jusqu'à ce que chacun apparaisse devant Dieu à Sion. Entends ma prière, Seigneur Dieu des armées. Écoute-moi, Dieu de Jacob. Regarde notre bouclier, ô Dieu. Regarde avec faveur ton oint. Mieux vaut un jour dans tes cours que 1000 ailleurs. Je préférerais être portier dans la maison de mon Dieu que d'habiter dans les tentes des méchants. Car le Seigneur Dieu est un soleil et un bouclier. Le Seigneur accorde faveur et honneur. Aucune bonne chose il ne retient à ceux dont la manière de vie est irréprochable. Seigneur des armées, bienheureux celui qui se confie en toi. Psaume 40. J'ai attendu patiemment le Seigneur. Il s'est tourné vers moi et a entendu mon cri. Il m'a tiré de la fosse boueuse, hors de la boue et du bourbier. Il a posé mes pieds sur un rocher et m'a donné un endroit ferme pour me tenir. Il a mis un nouveau chant dans ma bouche, un hymne de louange à notre Dieu. Beaucoup verront et craindront le Seigneur et mettront leur confiance en lui. Bienheureux celui qui se confie au Seigneur, qui ne regarde pas les fiers, ceux qui se tournent vers de faux dieux. Beaucoup, Seigneur mon Dieu, sont les merveilles que tu as faites, les choses que tu as planifiées pour nous. Aucune ne peut se comparer à toi. Si je parlais et racontais tes actes, ils seraient trop nombreux pour les déclarer. Sacrifices et offrandes, tu n'as pas désiré. Mais mes oreilles, tu as ouvertes. Holocaustes et offrandes pour le péché, tu n'as pas requis. Alors j'ai dit, me voici, je suis venu. Il est écrit sur moi dans le rouleau. Je désire faire ta volonté, mon Dieu. Ta loi est dans mon cœur. Je proclame tes actes salvateurs dans la grande assemblée. Je ne scelle pas mes lèvres, Seigneur, comme tu le sais. Je ne cache pas ta justice dans mon cœur. Je parle de ta fidélité et de ton aide salvatrice. Je ne cache pas ton amour et ta fidélité à la grande assemblée. Ne retiens pas ta miséricorde de moi, Seigneur. Que ton amour et ta fidélité me protègent toujours, car des troubles sans nombre m'entourent. Mes péchés m'ont dépassé et je ne peux pas voir. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête, et mon cœur défaille en moi. Sois plus de me sauver, Seigneur. Viens vite, Seigneur, pour m'aider. Que tous qui veulent prendre ma vie soient mis à honte et confusion. Que tous qui désirent ma ruine soient tournés en arrière dans la disgrâce. Que ceux qui me disent « Ah !» soient consternés par leur propre honte. Mais que tous qui te cherchent se réjouissent et soient contents en toi. Que ceux qui languissent pour ton aide salvatrice disent toujours « Le Seigneur est grand ». Mais quant à moi, je suis pauvre et nécessiteux. Que le Seigneur pense à moi. Tu es mon aide et mon libérateur. Tu es mon Dieu. Ne tarde pas. Psaume 11. Dans le Seigneur, je me réfugie. Comment alors pouvez-vous me dire « Fuis comme un oiseau vers ta montagne ». Car regarde, les méchants bandent leurs arcs. Ils placent leurs flèches contre les cordes pour tirer des ombres sur les droits de cœur. Quand les fondations sont détruites, que peuvent faire les justes? Le Seigneur est dans son temple saint. Le Seigneur est sur son trône céleste. Il observe tout le monde sur la terre. Ses yeux les examinent. Le Seigneur examine les justes. Mais les méchants, ceux qui aiment la violence, il les hait avec passion. Sur les méchants, il pleuvra des charbons ardents et du soufre brûlant. Un vent brûlant sera leur lot, car le Seigneur est juste. Il aime la justice. Les droits verront son visage. Psaume 2. Pourquoi les nations conspirent-elles et les peuples complotent-ils en vain? Les rois de la terre se lèvent et les dirigeants se liguent ensemble contre le Seigneur et contre son oint, disant « Brisons leurs chaînes et jetons leurs liens. Celui qui est intronisé dans le ciel rit. Le Seigneur se moque d'eux. Il les réprimande dans sa colère et les terrifie dans sa fureur, disant « J'ai installé mon roi sur Sion, ma sainte montagne. Je proclamerai le décret du Seigneur. Il m'a dit « Tu es mon fils. Aujourd'hui je suis devenu ton père. Demande-moi, et je ferai des nations ton héritage, les extrémités de la terre ta possession. Tu les briseras avec une verge de fer. Tu les mettras en pièces comme de la poterie. Par conséquent, vous rois, soyez sages. Soyez avertis, vous dirigeants de la terre.
Servez le Seigneur avec crainte, et célébrez son règne avec tremblement. Baisez son Fils, ou il sera en colère, et votre voie mènera à votre destruction. Car sa fureur peut s'enflammer en un moment. Bienheureux tous qui se réfugient en lui. Psaume 138. Je te louerai, Seigneur, de tout mon cœur. Devant les dieux, je chanterai ta louange. Je me prosternerai vers ton temple saint, et louerai ton nom, pour ton amour inébranlable et ta fidélité, car tu as si exalté ton décret solennel qu'il surpasse ta renommée. Quand j'ai appelé, tu m'as répondu, tu m'as grandement enhardi. Que tous les rois de la terre te louent, Seigneur. Quand ils entendent ce que tu as décrété, qu'ils chantent des voix du Seigneur, car la gloire du Seigneur est grande. Bien que le Seigneur soit exalté, il regarde avec bonté sur les humbles. Bien qu'élevé, il les voit de loin. Bien que je marche au milieu de la détresse, tu préserves ma vie. Tu étends ta main contre la colère de mes ennemis. Avec ta droite, tu me sauves. Le Seigneur me vindiquera. Ton amour, Seigneur, endure à jamais. N'abandonne pas les œuvres de tes mains. Psaume 56. Sois miséricordieux envers moi, mon Dieu, car mes ennemis sont à ma poursuite ardente. Tout le jour, ils pressent leur attaque. Mes adversaires me poursuivent tout le jour. Dans leur orgueil, beaucoup m'attaquent. Quand j'ai peur, je mets ma confiance en toi, en Dieu dont je loue la parole. En Dieu je me confie et n'ai pas peur. Que peuvent me faire de simples mortels? Tout le jour ils tordent mes paroles. Tous leurs plans sont pour ma ruine. Ils conspirent, ils guettent, ils surveillent mes pas, espérant prendre ma vie. À cause de leur méchanceté, ne les laisse pas échapper. Dans ta colère, Dieu, abats les nations. Enregistre ma misère. Liste mes larmes sur ton rouleau. Ne sont-elles pas dans ton registre? Alors mes ennemis tourneront le dos quand j'appellerai à l'aide. Par cela je saurai que Dieu est pour moi. En Dieu dont je loue la parole. Au Seigneur dont je loue la parole. En Dieu je me confie et n'ai pas peur. Que peut me faire l'homme? Je suis sous vœu envers toi, mon Dieu. Je présenterai mes offrandes de reconnaissance à toi. Car tu m'as délivré de la mort et mes pieds de trébucher, afin que je marche devant Dieu dans la lumière de la vie. Psaume 108. Mon cœur, ô Dieu, est steadfast. Je chanterai et ferai de la musique de toute mon âme. Réveillez harpe et lyre. Je réveillerai l'aube. Je te louerai, Seigneur, parmi les nations. Je chanterai de toi parmi les peuples, car grand est ton amour, plus haut que les cieux. Ta fidélité atteint les cieux. Sois exalté, ô Dieu, au-dessus des cieux. Que ta gloire soit sur toute la terre. Sauve-nous et aide-nous avec ta droite, afin que ceux que tu aimes soient délivrés. Dieu a parlé de son sanctuaire. Dans le triomphe, je répartirai Sichem et mesurerai la vallée de Sukkot. Galaad est à moi, Manassé est à moi, Éphraïm est mon casque, Juda est mon sceptre, Moab est mon bassin de lavage. Sur Édom, je jette ma sandale. Sur la Philistie, je crie en triomphe. Qui me mènera à la ville fortifiée? Qui me conduira à Édom? N'est-ce pas toi, Dieu, qui nous a rejetés et ne va plus avec nos armées? Donne-nous aide contre l'ennemi, car l'aide humaine est sans valeur. Avec Dieu, nous gagnerons la victoire et il piétinera nos ennemis. Psaume 57. Aie miséricorde de moi, mon Dieu. Aie miséricorde de moi, car en toi, je me réfugie. Je me réfugierai à l'ombre de tes ailes jusqu'à ce que le désastre passe. Je crie à Dieu très haut, à Dieu qui me vindique. Il envoie du ciel et me sauve, réprimandant ceux qui me poursuivent ardemment. Dieu envoie son amour et sa fidélité. Je suis au milieu de lions. Je suis forcé d'habiter parmi des bêtes voraces, des hommes dont les dents sont des lances et des flèches, dont les langues sont des épées aiguisées. Sois exalté, ô Dieu, au-dessus des cieux. Que ta gloire soit sur toute la terre. Ils étendent un filet pour mes pieds. J'étais courbé dans la détresse. Ils ont creusé un piège sur mon chemin, mais ils y sont tombés eux-mêmes. Mon cœur, ô Dieu, est steadfast. Mon cœur est steadfast. Je chanterai et ferai de la musique. Réveille mon âme, réveille harpe et lyre. Je réveillerai l'aube. Je te louerai, Seigneur, parmi les nations. Je chanterai de toi parmi les peuples. Car grand est ton amour, atteignant les cieux. Ta fidélité atteint les cieux. Sois exalté, ô Dieu, au-dessus des cieux.
Que ta gloire soit sur toute la terre. Psaume 59. Délivre-moi de mes ennemis, ô Dieu. Sois ma forteresse contre ceux qui m'attaquent. Délivre-moi des malfaiteurs et sauve-moi de ceux qui sont après mon sang. Vois comme ils guettent pour moi. Des hommes féroces conspirent contre moi pour aucune offense ou péché de ma part. Seigneur, je n'ai fait aucun mal. Pourtant, ils sont prêts à m'attaquer. Lève-toi pour m'aider. Regarde ma situation. Toi, Seigneur Dieu des armées, toi qui es le Dieu d'Israël, réveille-toi pour punir toutes les nations. Ne montre pas de miséricorde aux traîtres méchants. Ils reviennent le soir grognant comme des chiens et rôdent autour de la ville. Vois ce qu'ils crachent de leur bouche. Les mots de leurs lèvres sont tranchants comme des épées, et ils pensent « Qui peut nous entendre ?» Mais toi, tu ris d'eux, Seigneur. Tu te moques de toutes ces nations. Tu es ma force. Je veille pour toi. Toi, Dieu, est ma forteresse. Mon Dieu sur qui je peux compter. Dieu ira devant moi et me laissera me gausser sur ceux qui me calomnient. Mais ne les tue pas, Seigneur, notre bouclier, ou mon peuple oubliera. Dans ta puissance, déracine-les et abats-les, pour les péchés de leur bouche, pour les maux de leurs lèvres. Laisse-les être pris dans leur orgueil. Pour les malédictions et mensonges qu'ils profèrent, consume-les dans ta fureur. Consume-les jusqu'à ce qu'ils ne soient plus. Alors il sera connu aux extrémités de la terre que Dieu règne sur Jacob. Ils reviennent le soir grognant comme des chiens et rôdent autour de la ville. Ils errent pour de la nourriture et hurlent s'ils ne sont pas satisfaits. Mais je chanterai de ta force le matin. Je chanterai de ton amour, car tu es ma forteresse, mon refuge en temps de détresse. Tu es ma force. Je chante louange à toi. Tu, Dieu, es ma forteresse. Mon Dieu sur qui je peux compter. Psaume 94. Le Seigneur est un Dieu qui venge. Ô Dieu qui venge, brille. Lève-toi, juge de la terre. Rends aux fiers ce qu'ils méritent. Combien de temps, Seigneur, les méchants? Combien de temps les méchants seront-ils jubilants? Ils profèrent des paroles arrogantes. Tous les malfaiteurs sont pleins de vantardise. Ils écrasent ton peuple, Seigneur. Ils oppriment ton héritage. Ils tuent la veuve et l'étranger. Ils assassinent l'orphelin. Ils disent « Le Seigneur ne voit pas. Le Dieu de Jacob ne remarque pas. » Prenez note, vous insensés parmi le peuple, vous fûtes, quand deviendrez-vous sages? Celui qui a façonné l'oreille n'entend-il pas? Celui qui a formé l'œil ne voit-il pas? Celui qui discipline les nations ne punit-il pas? Celui qui enseigne à l'humanité manque-t-il de connaissance? Le Seigneur connaît tous les plans humains. Il sait qu'ils sont futiles. Bienheureux celui que tu disciplines, Seigneur, celui que tu enseignes de ta loi. Tu lui accordes soulagement des jours de trouble jusqu'à ce qu'un piège soit creusé pour les méchants. Car le Seigneur ne rejettera pas son peuple. Il ne forsacrera jamais son héritage. Le jugement sera de nouveau fondé sur la justice, et tous les droits de cœur le suivront. Qui se lèvera pour moi contre les méchants? Qui prendra position pour moi contre les malfaiteurs? À moins que le Seigneur m'ait donné de l'aide, j'aurais bientôt habité dans le silence de la mort. Quand j'ai dit « Mon pied glisse », ton amour inébranlable, Seigneur, m'a soutenu. Quand l'anxiété était grande en moi, ta consolation m'a apporté la joie. Un trône corrompu peut-il être allié avec toi? Un trône qui apporte la misère par ses décrets? Les méchants se liguent contre les justes et condamnent l'innocent à mort. Mais le Seigneur est devenu ma forteresse. Et mon Dieu, le rocher en qui je me réfugie, il les remboursera pour leurs péchés et les détruira pour leur méchanceté. Le Seigneur notre Dieu les détruira. Psaume 115. Pas à nous, Seigneur, pas à nous, mais à ton nom soit la gloire, à cause de ton amour et de ta fidélité. Pourquoi les nations disent-elles « Où est leur Dieu ?» Notre Dieu est au ciel, il fait tout ce qui lui plaît, mais leurs idoles sont d'argent et d'or faites par des mains humaines. Elles ont des bouches, mais ne peuvent pas parler, des yeux, mais ne peuvent pas voir. Elles ont des oreilles, mais ne peuvent pas entendre, des nez, mais ne peuvent pas sentir. Elles ont des mains, mais ne peuvent pas sentir, des pieds, mais ne peuvent pas marcher, ni ne peuvent émettre un son avec leur gorge. Ceux qui les font seront comme elles, et ainsi tous qui se confient en elles. Vous tous, Israélites, confiez-vous au Seigneur. Il est leur secours et bouclier. Maison d'Aaron, confiez-vous au Seigneur. Il est leur secours et bouclier. Vous qui le craignez, confiez-vous au Seigneur.
Il est leur secours et bouclier. Le Seigneur se souvient de nous et nous bénira. Il bénira son peuple Israël. Il bénira la maison d'Aaron. Il bénira ceux qui craignent le Seigneur, petits et grands pareillement. Que le Seigneur vous fasse prospérer, vous et vos enfants. Que vous soyez bénis par le Seigneur, le Créateur du ciel et de la terre. Les cieux les plus hauts appartiennent au Seigneur, mais la terre, il l'a donnée à la race humaine. Ce ne sont pas les morts qui louent le Seigneur, ceux qui descendent au lieu du silence. C'est nous qui exalte le Seigneur à la fois maintenant et à jamais. Loue le Seigneur. Psaume 92. Il est bon de louer le Seigneur et de faire de la musique à ton nom, ô Très-Haut, proclamant ton amour le matin et ta fidélité la nuit. À la musique de la lyre à 10 cordes et la mélodie de la harpe. Car tu me rends content par tes actes, Seigneur. Je chante de joie à ce que tes mains ont fait. Comme grands sont tes actes, Seigneur, comme profonds tes pensées. Les insensés ne savent pas. Les fous ne comprennent pas que bien que les méchants jaillissent comme l'herbe et tous les malfaiteurs fleurissent, ils seront détruits à jamais. Mais toi, Seigneur, es exalté à jamais. Car sûrement tes ennemis, Seigneur, sûrement tes ennemis périront. Tous les malfaiteurs seront dispersés. Tu as exalté ma corne comme celle d'un bœuf sauvage. Des huiles fines ont été versées sur moi. Mes yeux ont vu la défaite de mes adversaires. Mes oreilles ont entendu la déroute de mes ennemis méchants. Les justes fleuriront comme un palmier. Ils grandiront comme un cèdre du Liban, plantés dans la maison du Seigneur. Ils fleuriront dans les cours de notre Dieu. Ils porteront encore du fruit dans la vieillesse. Ils resteront frais et verts, proclamant « Le Seigneur est droit, il est mon rocher, et il n'y a pas de méchanceté en lui. » Psaume 52. Pourquoi te vantes-tu du mal, toi, héros puissant? Pourquoi te vantes-tu tout le jour, toi qui es une disgrâce aux yeux de Dieu? Toi qui pratiques la tromperie, ta langue complote la destruction. Elle est comme un rasoir aiguisé. Tu aimes le mal plutôt que le bien, le mensonge plutôt que de parler la vérité. Tu aimes chaque mot nuisible, toi, langue trompeuse. Sûrement Dieu te mènera à la ruine éternelle. Il te saisira et te arrachera de ta tente. Il te déracinera de la terre des vivants. Les justes verront et craindront. Ils riront de toi, disant « Voici maintenant l'homme qui n'a pas fait de Dieu sa forteresse, mais s'est confié en sa grande richesse et s'est fortifié en détruisant les autres. Mais je suis comme un olivier florissant dans la maison de Dieu. Je me confie dans l'amour inébranlable de Dieu à jamais et à jamais. Pour ce que tu as fait, je te louerai toujours en présence de tes fidèles, et j'espérerai en ton nom, car ton nom est bon. » Psaume 20. Que le Seigneur te réponde quand tu es en détresse. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Qu'il t'envoie de l'aide du sanctuaire et t'accorde soutien de Sion. Qu'il se souvienne de tous tes sacrifices et accepte tes holocaustes. Qu'il te donne le désir de ton cœur et fasse réussir tous tes plans. Que nous crions de joie sur ta victoire et levions nos bannières au nom de notre Dieu. Que le Seigneur accorde toutes tes requêtes. Maintenant, ceci je sais. Le Seigneur donne la victoire à son oint. Il lui répond de son sanctuaire céleste, avec la puissance victorieuse de sa droite. Certains se confient dans les chars, et certains dans les chevaux. Mais nous nous confions dans le nom du Seigneur notre Dieu. Ils sont amenés à genoux et tombent. Mais nous nous levons et tenons ferme. Seigneur, donne la victoire au roi. Réponds-nous quand nous appelons. Livre 3. Psaume. Livre 1. Psaume 1. Bienheureux celui qui ne marche pas au pas des méchants, ou ne se tient pas dans la voie que prennent les pécheurs, ou ne s'assied pas dans la compagnie des moqueurs, mais dont le plaisir est dans la loi du Seigneur, et qui médite sur sa loi jour et nuit. Cette personne est comme un arbre planté près des ruisseaux d'eau, qui donne son fruit en saison et dont la feuille ne flétrit pas. Tout ce qu'ils font prospère. Pas ainsi les méchants. Ils sont comme la balle que le vent emporte. Par conséquent, les méchants ne tiendront pas dans le jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car le Seigneur veille sur la voie des justes, mais la voie des méchants mène à la destruction. Psaume 34. Je louerai le Seigneur en tout temps. Sa louange sera toujours sur mes lèvres. Je me glorifierai dans le Seigneur. Que les affligés entendent et se réjouissent. Glorifiez le Seigneur avec moi. Exaltons ensemble son nom. J'ai cherché le Seigneur et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes craintes.
Ceux qui le regardent sont radieux. Leurs visages ne sont jamais couverts de honte. Cet homme pauvre a appelé, et le Seigneur l'a entendu. Il l'a sauvé de tous ses troubles. L'ange du Seigneur campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. Goûtez, et voyez que le Seigneur est bon. Bienheureux celui qui se réfugie en lui. Craignez le Seigneur, vous ses saints, car ceux qui le craignent ne manquent de rien. Les lions peuvent s'affaiblir et avoir faim, mais ceux qui cherchent le Seigneur ne manquent d'aucun bien. Venez, mes enfants, écoutez-moi. Je vous enseignerai la crainte du Seigneur. Qui d'entre vous aime la vie et désire voir de nombreux bons jours? Gardez votre langue du mal et vos lèvres de dire des mensonges. Détournez-vous du mal et faites le bien. Cherchez la paix et poursuivez-la. Les yeux du Seigneur sont sur les justes et ses oreilles sont attentives à leurs cris. Mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal pour effacer leur nom de la terre. Les justes crient et le Seigneur les entend. Il les délivre de tous leurs troubles. Le Seigneur est proche des cœurs brisés et sauve ceux qui sont écrasés dans l'esprit. Le juste peut avoir de nombreux troubles, mais le Seigneur le délivre de tous. Il protège tous ses os. Pas un d'eux ne sera brisé. Le mal tuera les méchants. Les ennemis des justes seront condamnés. Le Seigneur délivrera ses serviteurs. Personne qui se réfugie en lui ne sera condamné. Psaume 144. Louange soit au Seigneur, mon rocher, qui entraîne mes mains pour la guerre, mes doigts pour la bataille. Il est mon Dieu aimant et ma forteresse, mon bastion et mon libérateur, mon bouclier en qui je me réfugie, qui soumet les peuples sous moi. Seigneur, que sont les êtres humains que tu t'en soucies, de simples mortels que tu penses à eux. Ils sont comme un souffle, leurs jours sont comme une ombre fugitive. Écarte tes cieux, Seigneur, et descends. Touche les montagnes afin qu'elles fument. Envoie la foudre et disperse l'ennemi. Tire tes flèches et mets-les en déroute. Étends ta main d'en haut. Délivre-moi et sauve-moi des eaux puissantes, des mains des étrangers, dont les bouches sont pleines de mensonges, dont les mains droites sont trompeuses. Je chanterai un nouveau chant à toi, mon Dieu. Sur la lyre à 10 cordes, je ferai de la musique à toi, à celui qui donne la victoire au roi, qui délivre son serviteur David de l'épée mortelle. Délivre-moi. Sauve-moi des mains des étrangers, dont les bouches sont pleines de mensonges, dont les mains droites sont trompeuses. Alors nos fils, dans leur jeunesse, seront comme des plantes bien nourries, et nos filles seront comme des piliers sculptés pour orner un palais. Nos granges seront remplies de toutes sortes de provisions. Nos moutons augmenteront par milliers, par dizaines de milliers dans nos champs. Nos bœufs tireront de lourdes charges. Il n'y aura pas de brèche dans les murs, pas d'aller en captivité, pas de cris de détresse dans nos rues. Bienheureux le peuple pour qui cela est vrai. Bienheureux le peuple dont Dieu est le Seigneur. Psaume 48. Grand est le Seigneur, et très digne de louange dans la ville de notre Dieu, sa sainte montagne. Belle dans son élévation. La joie de toute la terre comme les hauteurs de Zaphon, et le mont Sion, la ville du grand roi. Dieu est dans ses citadelles. Il s'est montré être sa forteresse. Quand les rois se sont joints, quand ils ont avancé ensemble, ils l'ont vu et ont été stupéfaits. Ils ont fui dans la terreur. Le tremblement les a saisis là, une douleur comme celle d'une femme en travail. Tu les as détruits comme des navires de Tarsis, brisés par un vent d'Est. Comme nous l'avons entendu, ainsi nous l'avons vu dans la ville du Seigneur des armées, dans la ville de notre Dieu. Dieu la rend sécurisée à jamais. Dans ton temple, ô Dieu, nous méditons sur ton amour inébranlable, comme ton nom, ô Dieu. Ta louange atteint les extrémités de la terre. Ta droite est remplie de justice. Le mont Sion se réjouit. Les villages de Juda sont contents à cause de tes jugements. Marchez autour de Sion, allez autour d'elle. Comptez ses tours, considérez bien ses remparts. Voyez ses citadelles, afin que vous puissiez en parler à la prochaine génération. Car ce Dieu est notre Dieu à jamais et à jamais. Il sera notre guide même jusqu'à la fin. Psaume 26. Vindique-moi, Seigneur, car j'ai mené une vie irréprochable. J'ai confié dans le Seigneur et n'ai pas chancelé. Teste-moi, Seigneur, et essaie-moi. Examine mon cœur et mon esprit, car j'ai toujours été mindful de ton amour inébranlable et ai vécu en reliance sur ta fidélité. Je ne m'assieds pas avec les trompeurs, ni ne m'associe avec les hypocrites.
Je abhorre l'assemblée des malfaiteurs et refuse de m'asseoir avec les méchants. Je lave mes mains en innocence et vais autour de ton autel, Seigneur, proclamant haut ta louange et racontant tous tes actes merveilleux. Seigneur, j'aime la maison où tu vis, le lieu où ta gloire habite. Ne prends pas mon âme avec les pécheurs, ma vie avec ceux qui sont assoiffés de sang, dont les mains sont des plans méchants, dont les mains droites sont pleines de pots de vin. Je mène une vie irréprochable. Délivre-moi et sois miséricordieux envers moi. Mes pieds se tiennent sur un terrain plat. Dans la grande congrégation, je louerai le Seigneur. Psaume 59. Délivre-moi de mes ennemis, ô Dieu. Sois ma forteresse contre ceux qui m'attaquent. Délivre-moi des malfaiteurs et sauve-moi de ceux qui sont après mon sang. Vois comme ils guettent pour moi. Des hommes féroces conspirent contre moi pour aucune offense ou péché de ma part. Seigneur, je n'ai fait aucun mal. Pourtant ils sont prêts à m'attaquer. Lève-toi pour m'aider. Regarde ma situation. Toi, Seigneur Dieu des armées, toi qui es le Dieu d'Israël, réveille-toi pour punir toutes les nations. Ne montre pas de miséricorde aux traîtres méchants. Ils reviennent le soir grognant comme des chiens et rôdent autour de la ville. Vois ce qu'ils crachent de leur bouche. Les mots de leurs lèvres sont tranchants comme des épées, et ils pensent « Qui peut nous entendre ?» Mais toi, tu ris d'eux, Seigneur. Tu te moques de toutes ces nations. Tu es ma force. Je veille pour toi. Toi, Dieu, es ma forteresse, mon Dieu, sur qui je peux compter. Dieu ira devant moi et me laissera me gausser sur ceux qui me calomnient. Mais ne les tue pas, Seigneur, notre bouclier, ou mon peuple oubliera. Dans ta puissance, déracine-les et abats-les. Pour les péchés de leur bouche, pour les maux de leurs lèvres, laisse-les être pris dans leur orgueil. Pour les malédictions et mensonges qu'ils profèrent, consume-les dans ta fureur. Consume-les jusqu'à ce qu'ils ne soient plus. Alors il sera connu aux extrémités de la terre que Dieu règne sur Jacob. Ils reviennent le soir grognant comme des chiens et rôdent autour de la ville. Ils errent pour de la nourriture et hurlent s'ils ne sont pas satisfaits. Mais je chanterai de ta force le matin. Je chanterai de ton amour, car tu es ma forteresse, mon refuge en temps de détresse. Tu es ma force. Je chante louange à toi. Tu, Dieu, es ma forteresse. Mon Dieu sur qui je peux compter. Psaume 94. Le Seigneur est un Dieu qui venge. Ô Dieu qui venge, brille. Lève-toi, juge de la terre. Rends aux fiers ce qu'ils méritent. Combien de temps, Seigneur, les méchants? Combien de temps les méchants seront-ils jubilants? Ils profèrent des paroles arrogantes. Tous les malfaiteurs sont pleins de vantardise. Ils écrasent ton peuple, Seigneur. Ils oppriment ton héritage. Ils tuent la veuve et l'étranger. Ils assassinent l'orphelin. Ils disent « Le Seigneur ne voit pas. Le Dieu de Jacob ne remarque pas. » Prenez note, vous insensés parmi le peuple, vous fûtes. Quand deviendrez-vous sages? Celui qui a façonné l'oreille, n'entend-il pas? Celui qui a formé l'œil, ne voit-il pas? Celui qui discipline les nations, ne punit-il pas? Celui qui enseigne à l'humanité, manque-t-il de connaissance? Le Seigneur connaît tous les plans humains. Il sait qu'ils sont futiles. Bienheureux celui que tu disciplines, Seigneur, celui que tu enseignes de ta loi. Tu lui accordes soulagement des jours de trouble, jusqu'à ce qu'un piège soit creusé pour les méchants. Car le Seigneur ne rejettera pas son peuple. Il ne forçacera jamais son héritage. Le jugement sera de nouveau fondé sur la justice, et tous les droits de cœur le suivront. Qui se lèvera pour moi contre les méchants? Qui prendra position pour moi contre les malfaiteurs? À moins que le Seigneur m'ait donné de l'aide, j'aurais bientôt habité dans le silence de la mort. Quand j'ai dit « Mon pied glisse », ton amour inébranlable, Seigneur, m'a soutenu. Quand l'anxiété était grande en moi, ta consolation m'a apporté la joie. Un trône corrompu peut-il être allié avec toi? Un trône qui apporte la misère par ses décrets? Les méchants se liguent contre les justes et condamnent l'innocent à mort. Mais le Seigneur est devenu ma forteresse et mon Dieu, le rocher en qui je me réfugie. Il les remboursera pour leurs péchés et les détruira pour leur méchanceté. Le Seigneur, notre Dieu, les détruira. Psaume 115. Pas à nous, Seigneur, pas à nous, mais à ton nom soit la gloire, à cause de ton amour et de ta fidélité. Pourquoi les nations disent-elles, où est leur Dieu? Notre Dieu est au ciel. Il fait tout ce qui lui plaît.
Mais leurs idoles sont d'argent et d'or, faites par des mains humaines. Elles ont des bouches, mais ne peuvent pas parler, des yeux, mais ne peuvent pas voir. Elles ont des oreilles, mais ne peuvent pas entendre, des nez, mais ne peuvent pas sentir. Elles ont des mains, mais ne peuvent pas sentir, des pieds, mais ne peuvent pas marcher, ni ne peuvent émettre un son avec leur gorge. Ceux qui les font seront comme elles, et ainsi tous qui se confient en elles. Vous tous, Israélites, confiez-vous au Seigneur. Il est leur secours et bouclier. Maison d'Aaron, confiez-vous au Seigneur. Il est leur secours et bouclier. Vous qui le craignez, confiez-vous au Seigneur. Il est leur secours et bouclier. Le Seigneur se souvient de nous et nous bénira. Il bénira son peuple Israël. Il bénira la maison d'Aaron. Il bénira ceux qui craignent le Seigneur, petits et grands pareillement. Que le Seigneur vous fasse prospérer, vous et vos enfants. Que vous soyez bénis par le Seigneur, le Créateur du ciel et de la terre. Les cieux les plus hauts appartiennent au Seigneur, mais la terre, il l'a donnée à la race humaine. Ce ne sont pas les morts qui louent le Seigneur, ceux qui descendent au lieu du silence. C'est nous qui exaltons le Seigneur à la fois maintenant et à jamais. Loue le Seigneur. Psaume 92. Il est bon de louer le Seigneur et de faire de la musique à ton nom, ô Très-Haut, proclamant ton amour le matin et ta fidélité la nuit, à la musique de la lyre à 10 cordes et la mélodie de la harpe. Car tu me rends content par tes actes, Seigneur. Je chante de joie à ce que tes mains ont fait. Comme grands sont tes actes, Seigneur, comme profonds tes pensées. Les insensés ne savent pas. Les fous ne comprennent pas que bien que les méchants jaillissent comme l'herbe et tous les malfaiteurs fleurissent, ils seront détruits à jamais. Mais toi, Seigneur, es exalté à jamais. Car sûrement tes ennemis, Seigneur, sûrement tes ennemis périront. Tous les malfaiteurs seront dispersés. Tu as exalté ma corne comme celle d'un bœuf sauvage. Des huiles fines ont été versées sur moi. Mes yeux ont vu la défaite de mes adversaires. Mes oreilles ont entendu la déroute de mes ennemis méchants. Les justes fleuriront comme un palmier. Ils grandiront comme un cèdre du Liban, plantés dans la maison du Seigneur. Ils fleuriront dans les cours de notre Dieu. Ils porteront encore du fruit dans la vieillesse. Ils resteront frais et verts, proclamant « Le Seigneur est droit. Il est mon rocher, et il n'y a pas de méchanceté en lui. » Psaume 52. Pourquoi te vantes-tu du mal, toi, héros puissant? Pourquoi te vantes-tu tout le jour, toi qui es une disgrâce aux yeux de Dieu? Toi qui pratiques la tromperie, ta langue complote la destruction. Elle est comme un rasoir aiguisé. Tu aimes le mal plutôt que le bien, le mensonge plutôt que de parler la vérité. Tu aimes chaque mot nuisible. Toi, langue trompeuse, sûrement Dieu te mènera à la ruine éternelle. Il te saisira et te arrachera de ta tente. Il te déracinera de la terre des vivants. Les justes verront et craindront. Ils riront de toi, disant « Voici maintenant l'homme qui n'a pas fait de Dieu sa forteresse, mais s'est confié en sa grande richesse et s'est fortifié en détruisant les autres. Mais je suis comme un olivier florissant dans la maison de Dieu. Je me confie dans l'amour inébranlable de Dieu à jamais et à jamais. Pour ce que tu as fait, je te louerai toujours en présence de tes fidèles, et j'espérerai en ton nom, car ton nom est bon. » Psaume 20. Que le Seigneur te réponde quand tu es en détresse. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Qu'il t'envoie de l'aide du sanctuaire et t'accorde soutien de Sion. Qu'il se souvienne de tous tes sacrifices et accepte tes holocaustes. Qu'il te donne le désir de ton cœur et fasse réussir tous tes plans. Que nous crions de joie sur ta victoire et levions nos bannières au nom de notre Dieu. Que le Seigneur accorde toutes tes requêtes. Maintenant ceci je sais, le Seigneur donne la victoire à son oint. Il lui répond de son sanctuaire céleste, avec la puissance victorieuse de sa droite. Certains se confient dans les chars et certains dans les chevaux. Mais nous nous confions dans le nom du Seigneur, notre Dieu. Ils sont amenés à genoux et tombent, mais nous nous levons et tenons ferme. Seigneur, donne la victoire au roi. Réponds-nous quand nous appelons.